Sairiang balam jo barabah, barabah lalu balam mandi. Sairiang salam jo sambah, sambah balalu salam kembali. Masalah padi ketitiran, makan anak balam jambi. Menyambah ambo angkek tangan, suaro sajo nan mabunyi. Baik dun sana kok direntang dak namuh panjang, elok diputa ndak nyusi. Pado cerita di papanjang, di ambuh selalu agak saketek. Jadi sana kini ambo sedang bersama Pak John Garobot sana. Di best selalu Pak John gosek lah.
Andeh padi helai. Kang dendang nak doh. Di sana ku adoh nang gabarale. Bisa dihubungi Pak John. Bara nomor HP atau nomor telepon Pak WA. Pak John. 0853 Ah. 6838 Ah. 2607. Mantap. Di sana beko ambo tuliskan di link deskripsi sana. Jangan lupa untuk like, komen, dan subscribe dan share ke untuk seluruh dunsana sadonya. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.